ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Junlai shata praw 4 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Jahtum ta, Rumhpang 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang buga ntau lamang hte, hpang jahtum e, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Praman ladaw hta laban 14 ngu na shani rai nga ai. Ndai 14 ngu na laban shani hta, Yesu a shagrit shanem ai lam hte matsan mayan lam hpe shi lata la ai lam hpe myit sumru yu na matu nawku hpung gaw saw shaga nga ai. Ndai mai kaja ai lam ni gaw, anhte Hkristan hkrun lam hta ra ahkyak nga ai. Matsan mayan lam gaw masha hpe shagrit shanem shangun ai, grau nna Karai Kasang a mungdan a matu hte Hkristu hpe kasi la nna, lawt lu lam a matu lata la ai shaloi rai nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, du sa na Hkristu a shagrit shanem ai lam hpe tau hkrau tsun dan da nna, hkrang shapraw dan nga ai. Ndai lam gaw anhte yawng a matu myit mada sara jaw ya ai lam mung rai nga ai. Ndai lam gaw madung hku nna myit shagrit shanem ai ni hte wenyi hta matsan mayan ai ni a matu rai nga ai. Ziun shayi sha e, kabu gara nga u, yu u, na a hkawhkam wa du wa nga ai, shagrit shanem nna lawze jawn nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ndai lam gaw mauhpa n rai a ni? Teng sha nga yang, shagrit shanem ai ni hpe karum shingtau na lam hte tara rap ra lam jaw na matu shi du sa ai lam rai nga ai. Ndai du sa ai lam gaw anhte yawng a matu rai nga ai. Karai Kasang a matu anhte a ahkyak ai lam gaw, anhte a akawng hta kade daram nga ai, anhte a hpaji rawng ai bungli, anhte a awng dang ai mung masa bungli, anhte a awng dang ai hpaga lam hta madung n tawn da nga ai. Shagrit shanem ai masha tai na matu gaw, Karai Kasang a matu ahkyak ai lam rai nga ai. Ndai Karai Kasang kaw na du sa ai lam gaw, anhte hte ging dan ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, wenyi hta asak hkrung ra ai lam hpe Pawlu shadum da nga ai. Dai gaw shagrit shanem ai myit hpe shabyin ya ai wenyi re majaw rai nga ai. Maga mi de hkum shan gaw gumrawng gumtawng ai hte n hkru n kaja ai lam amyu myu hpe shabyin ya nga ai. Pawlu tsun ai hkumhkrang gaw shinggyim shingra tara hpe tsun mayu ai rai nga ai. Mungkan hte dai hta nga nga ai arung arai ni hpe ra sharawng ai myit jasat hte matut mahkai shangun ai npawt tara rai nga ai. Dai hte nhtan shai ai hku nna bai gram lajang ai wenyi gaw sumsing lamu kaw na pru wa ai nhtoi rai nga ai. Dai gaw myit masin hpe sumsing lamu de du hkra sharawt ya nga ai. Shing rai wenyi hta rawng nga ai gaw, masha nnan byin wa ai hpe teng sha sakse madun nga ai. Wenyi gaw masha langai hpe arung arai matsan ai aten hta pyi shamu shamawt shangun nna, hkrung nga shangun nga ai. Dai majaw, Yesu gaw wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai majaw, a lu ma ai, nga nna Mahte a laika daw kaba 5 kaji 3 hta sharin ya nga ai. Ndai kaja ai lam hpe lu la na matu, Yesu a wenyi chyu sha karum ya lu nga ai. Arung arai sharawng awng ai hte myit marin ai myit hta dan dawng nga ai mungkan a wenyi gaw ndai lam hpe n lu galaw nga ai. Ndai lam a majaw Pawlu anhte hpe tsun ai gaw, Yesu a wenyi n lawm ai wa gaw Yesu hte seng ai n rai. Dai Yesu a wenyi gaw anhte a si chye ai hkumhkrang hpe jahkrung ya ai majaw rai nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Kabu gara shiga hta Yesu gaw Kawa a myit masin sumri hpe hpaw shadan dan ai hte jaw ya nga ai. Madung gaw shagrit shanem ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw myit shagrit shanem ai hte myit nem ai ni hpe shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe ninghkap nna, shagrit shanem ai ni hpe chyeju jaw ya nga ai, nga nna Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 23 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang hpe atsawm sha daw jau ga ai rai yang, anhte a Madu Hkristu zawn myit shagrit shanem ra ai. Anhte shagrit shanem ai rai yang, Karai Kasang gaw shi a mungdan a makoi magap da ai lam ni hpe anhte hpe hpaw tsun dan na rai nga ai. Dai ni na aten hta Yesu gaw anhte hpe ndai hku tsun nga ai: Hkyi ba ai hte lit li gun ai ni nlang hte e, ngai hpang de sa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ndai saw shaga ai lam gaw gumrawng gumtawng ai ni a matu n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw lit grai li ai, shing n rai, karum shingtau lam ra ai hpe n chye ai majaw rai nga ai. Dai a malai, Karai Kasang a shanglawm lam ra kadawn nga ai hpe lawan ai hku chye na na matu asan sha shagrit shanem ai myit masin rawng ai ni a matu sha rai nga ai. Anhte a prat hta n dang hti ai aten ni law law nga ai. Anhte gaw ba ai hte n-gun yawm mat ai zawn hkam sha nna, myit daw myit hten ai lam ni byin chye nga ga ai. Jawng ma ni mung tsang hpaji hte myit ba ai. Jawng sara saranum ni mung shanhte a sharin achyin ai magam bungli hte myit ba nga ma ai. Kanu kawa ni mung kun dinghku bungli hte myit ba nga ai. Asuya magam gun ni mung shanhte a magam bungli hte myit ru myit tsang myit ba nga ma ai. Sut masa galaw ai lauban launa ni mung ja gumhpraw hte seng nna myit ba nga ma ai. Matsan ai ni mung, lu su ai ni mung, shi shara hte shi myit ba ai ni hkrai rai nga ai. Anhte langai hte langai, aten langai hta, mabyin masa langai hta n-gun yawm ai, ba ai hte lit li ai hpe hkam sha nga ga ai. Tinang a kun dinghku, uhpung uhpawng, amyu sha ni a lit hpe gun hpai ai ni a matu rai nga ai. Karai Kasang a myi man hpe teng sha tam ai ni hpe saw shaga ai lam rai nga ai. Hkristu a lata hta yawng hpe ap nawng da na matu jin jin rai sai ni a matu mung rai nga ai. Shi du sa nna, anhte yawng hpe shi a la nga ai. Shi saw shaga ai zawn, anhte yawng hpe mung saw shaga nga ai. Dai majaw, dai ni na shakawn kungdawn hte maren, Karai Kasang hpang de ndai mahkawn mangwi hte sit sa ga. Nye a hkawhkam wa Karai Kasang e, na a mying hpe ngai htani htana shakawn kungdawn nga nngai law. Amen. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Tsawung Jau ginwang Maria sara ninghtawn Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta mi wa mung, Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, hkungga ai myit su ai ramma ni e, ya ten Miwa mung de sa na myit nga ai ramma ni, Miwa mung de du jang gade jam jau ai ngu ai gaw, masu na shadu na re, n kam na zawn gaw nga ai. Pyaw pyaw sa mayu ai baw gaw n rai nga ai. Dai majaw gaw, n sa shi yang myit yu nna she hkan sa ga ngu tsun gun jaw mayu nngai. Bai na, tinang na manang ni Miwa hkran de bungli grai mai galaw ai nga nna shaga ai rai timung, tinang hte kaja sha chye hkat ai re hta n-ga, tinang gaw dai manang wa na lam hpe atsawm sha chye da ai rai yang gaw, grau nna kaja na re ngu tsun mayu nngai. Ya ten gaw, tinang manang shada, jinghku shada hkrai masu sha let dut sha ai lam ni law ai majaw gaw, grai sadi nna, tinang hkaw mayu ai de hkawm sa ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse Jau a seng nam um buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta mung masa a majaw, tinang a dum nta htinghput htingra hpe tawn kau da let e, matsan mayan jam jau nga ai hpunau ni yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang tutnawng hpaw sin makawp maga ya u ga, mare buga shing n rai lam ntsa hkan jahkrit shama hkawm nga ai hpunau ni lawan myit malai lu u ga matu, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta nga nna, ya ten hpyen majan a majaw panghkak jau aseng, loi je seng ja Asia makyam kaw shanu nga ai Jan Madalena kaw lu kaw yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten anhte kashu kasha ramma 10 jang sha nkau mi i, ahkying aten hpe manu shadan ga, hpaji shakut ai ten hta hpaji shakut ga, ja gumhpraw tam la ai ten hta ja gumhpraw hpe atsawm sha kaja ai hku na tam shakut ga, lu tam la ai ja gumhpraw ni hpe mung, namhpa ntsa chyaru de pyaw hpa lam de majoi n jai ga, kaja ai lam hta jai lang ga. Ya ten gaw, ja gumhpraw tam yak ai rai majaw gaw, tam da lu ai ja gumhpraw hpe manu shadan nna jai lang ga ngu, tsun shadum gun jaw mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de, Dingsing Jau aseng lahtaw hka bra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Singjawn Jau ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Sengpu gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai March shata 29 ya shani Mandalay Saradaw ginwang kaw na Wa Saradaw Paw Zinghtung Grawng kaw nna hpaw ninghtan da ya sai Salum Foundation uhpung hpe e komiti nnan bai gram la lu saga ai. Ndai uhpung gaw 2014 ning hta n nga mat sai Wa Saradaw Paw Zinghtung Grawng Salum ana hkam sha nna, Singkapu mungdan kaw tsi tsi hkam la ai shaloi, Singkapu na hpung masha ni sa jaw ai alu hte hpang da ai lam chye lu ai. Wa Saradaw Paw Zinghtung Grawng gaw Salum ana hkam sha ga ai majaw, ja gumhpraw n lu ai ni Salum ana lu wa yang, karum la na matu yaw shada nna hpaw da ya ai hpe ya du hkra matut galaw shakut nga ai re. Ndai Salum Foundation gaw Mandalay Saradaw ginwang kaw alu hta nna, Mandalay Saradaw ginwang na Salum alu ni hpe karum ya nga ai re lam tsun kamran dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe madat hkam la let, mying ngwi simsa lam lu la mu ga law. Ya, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shadang gumrai lasam mahkawn da ai, chyeju dum ai nu yan wa ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Namlimpa jau aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, Lana shara ninghtawng, Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn let, ya ten amyu hte mungdan a matu, ap nawng daw jau nga ai, shawng lam shara shagu hta tsap nga ai, myu tsaw share ninghpring ni yawng a ntsa, hpan Madu Karai Wa galoi mung, bausi makawp maga ya nga let, awng dang ai shaman chyeju jaw ya u ga, n-gun jaw let kyu hpyi karum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin jau ginwang, Balu Awng Mi mare kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, Myitkyina Sasana Sagu Rem wa Wa Sara Daw John Mungwawn Lasam, ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam hpe woi awn sa lu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau ginwang, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili kaw du nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten hta Hkyuk Htawng kaw rawng nga ai, Gu Yawhan Awng Shin, Hkyuk Htawng kaw rawng ai ten hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte tatut yu rai nga ai ni, manaw manang ni hte mung, angwi apyaw rai kanawn mazum lu ga, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte, lawan ai hku lapru wa lu ga matu nga nna, n-gun jaw let kyu hpyi karum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Waimaw kaw shanu nga ai, Man Num kaw nna, Samung Mungmyit, Bawde kaw shanu nga ai nu yan wa hpe grai marit myit dum ai hte, nu yan wa ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kasha Man Num myit dum shakram dat ai hte, kashu gam dut mung, kajum kawai ni hpe grai marit myit dum nga ai lam, htat shana shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, chyeju dum ai nu yan wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkristu kaw na tsawra myit kaba hte, shingai chyinghkai htu jaw bau mahka, chyinghka ai. Yak hkak jam jau pru pa lam ni hkru rai tim, anau ni a myi man hpe mu yang, mani simsai hte makawp maga ai, tsawra chyinghkai lu yan wa, lu yan wa a chyeju ni hpe bai n htang yu, kraw salum na tsaw myit majing hte, makam masham hte, hpaji hparat mung, sharin ya ai lu yan wa. Chyeju shakawn, san jaw gin hte, san ana hpe, myit dum let, lanu kawa ni yawng hpe, chyeju dum shakawn ga ai. Hkristu kaw na tsawra myit kaba hte, shangai chyinghkai chyu jaw bau maga, chyinghkai nu hpe dai ni anau ni yawng, chyeju dum shakawn ga ai. Yak hkak jam jau pru pa lam ni hkru rai tim, anau ni a myi man hpe mu yang, mani simsai hte makawp maga ai, tsawra chyinghkai lu yan wa, lu yan wa a chyeju ni hpe bai n htang yu, kraw salum na tsaw myit majing hte, makam masham hte, hpaji hparat mung, sharin ya ai lu yan wa. Chyeju shakawn, san jaw gin hte, san ana hpe, myit dum let, lanu kawa ni yawng hpe, chyeju dum shakawn ga ai. Chyeju shakawn, san jaw gin hte, san ana hpe, myit dum let, lanu kawa ni yawng hpe, chyeju dum shakawn ga ai. Lanu kawa ni yawng hpe, chyeju dum shakawn ga ai. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da, ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, nsa jum, nsa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.